Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal. Nou get bann tit azordi. Azordi, lindi 24 oktob, nou selebre Divali. Divali, se enn zour ki sinonim viktwar di bien sir lemal, lalimier, lobskirite. Bann preparatif pou fet lalimier finn demare depi lontan. Boukou fami indou finn koumans fer zot bann louvraz, met prop avan akeyir Divali. Dan Saint-Pierre yer, dan Arya Sabha Mauritius, dan Lavenir, ki finn mark lafet Divali e komemor Rishi Nirvan Divas, Premie Minis dan so diskour finn koz lor linportans respe anver bann fam dan nou sosiete. Azordi, se lazourne mondial lit kont poliomielit. Moris finn eradik sa maladi la. E deor dan Langleter, Rishi Sunak finn vinn Premie Minis Langleter. Mersi madam, misie pou fidelite. Se enn biltin konsakre plennman a lafet lalimier. Sa zournal an kreol morisien pou konsakre an larz parti a fet Divali. O non di board ek direksion MBC, nou swet a zot tou ek zot fami enn zwaye fet lalimier. Azordi 24 oktob, lemond selebre lafet lalimier, Divali. Se enn zour ki sinonim rezwisans, viktwar di bien sir lemal, lalimier lor lobskirite. Divali, se zour kot vener ladees Lakshmi. Bann detay dan sa reportaz. Divali oubien Deepavali. Deep vedir lalanp ek Avali vedir ranze. Dan peryod Divali, se enn bann moman ki pli zoli dan lane. Divali, li selebre retour Ram dan so rwayom Ayodhya apre 14 an lexil dan lafore. Li komemor so viktwar lor demon Ravan. Divali sinifi triyonf dibien lor dimal, drwatir lor traizon, laverite lor mansonz, lalimier lor lobskirite. Om Jai Lakshmi Mata. Divali selebre dan lanwit ki pli som dan mwa Kartik Ashvin, kalandriye liner indou. Sa fet la, li dedie a Lakshmi, bondie pou larises, prosperite, labondans. Sa zour la, ena bann lapriyer spesial ki dedie a Lakshmi pou ki li amenn lazwa, boner dan lakaz ek larmoni ek lape dan lavi tou dimoun. Moris zordi swar pou bien briyan. Pans ladees Lakshmi, ki Lakshmi, ou enn mama pou nou. Alor, kouma enn mama, li get so zanfan, get nou si parey, ed nou pou nou resi sorti dan lemond, dan lanwarte ki ete la, nou al ver lekleraz. Lekleraz, se kwa? Lazwa, boner, partaz e ladouser. Nou ekler partou kot nou, nou dir, mama, zordi, ekler, nou pe donn ou sa ti lekleraz, sa ti lalanp la, nou pe donn ou sa ti lekleraz la, me ekler nou lavi, nou tou. Ekler nou panse, ekler nou bann aksion, ekler zot tou, ki zot tou trouv bien semin kot pou ale, ki nou pa rant ver lemond ki pa bon, ki aport nou maler, sa nou pa le. Nou le ver enn lemond kot ena selman lazwa, lagete, lepartaz, e zot tou sourian zordi, kontan. Moris zordi swar pou briye partou. Bann diya ek bann girland elektrik pou iliminn bann lakaz. Sa lenerzi pozitif la pou egey boukou dimoun. Bann moman partaz ek lazwa an fami ou ant kamarad, se enn parti integrant fet Divali. E depi boner gramatin, boukou fami indou finn koumans fer bann louvraz, met tou prop avan akeyir fet lalimier. Nou finn al kot lafami Torol dan New Grove pou gete kouma bann preparatif pe fini avan ki akeyir dees Lakshmi ek selebre retour die Ram dan Ayodhya. Reportaz. Nou kot lafami Torol dan New Grove. Gramatin, Diksha pe fer enn rangoli ki konsidere enn fason repous bann move lespri. Rangoli se enn form dar ki provien de Lind. Li servi osi swet bienveni a bann viziter. Rangoli, li form parti nou tradision. Li amenn prosperite, lazwa dan nou lakaz. Sak lane, nou fer enn must, nou met enn rangoli devan nou lakour pou lafet de Divali. Antretan, dan lakwizinn, Vimla ek Avnish pe prepar prashad ek bann lezot douser avan ki bann lapriyer koumanse. Lefe ki nou ena enn gran fami dan lakour, li kwi enn parti, mo nies kwi enn parti, mo ena mo tiatia akote, zot kwi zot osi. E la nou met tou ansam. Ena kaja, ena enn cookies ki mo nies inn fer, nou ena enn ladou besan, barfi. Zour fet lalimier, met bann vetman nef, li sinonim pirte ek pozitivite. Enn tradision indou, se ke ninport kan ena enn fet, se nou bizin met enn linz nef. Sinpleman parski li reprezant lapirte, lasinplisite. Enn tradision ki dezane, zane inn vini de mo granparan, mo papa, mintnan mwa, e biensir, nou pou kontign pas le flanbo. Moman pli atandi de lazourne, bann priyer an oner de ladees Lakshmi ek fer bann ofrand de douser pou amenn prosperite dan lafami. Tou le paran ki nou ti ena, tou bann gran dimoun, inn montre nou ki nou pe partaz le boner, le boner ki ena, se sa nou pe kontigne fer. Tou bann manb de lafami finn reyini otour de latab pou ranpli bann bwat gato. Sa Divali la, li spesial parski apre 2 an COVID-19, lafami kapav anfin selebre an grann ponp. Apre 2 an ki nou pe reysi vreman selebre an fami, zot tou pe zwenn, fer gato ansam. Me vwala, se sirtou sa moman an fami la ki fer li vreman spesial. Mo bien kontan, nou ena le privilez zordi dan Lil Moris, ena trwa oubien kat zenerasion dan enn lakaz ki pe selebre sa. E mwa, mo enn parmi ladan. Ah, Monsieur Hervé, Happy Diwali. Mersi. Kan nou koz gato, nou koz osi partaz ant bann diferan kominote. Aswar, bann lalimier pou alime partou atraver pei pou akeyir dees Lakshmi ek selebre retour die Rama dan Ayodhya. Bann ritiel ki antour lafet Divali, li parey dan tou bann fami: netwayaz, dekorasion, kwi bann gato, partaz ek alimaz bann lalanp, se bann laspe fet ki nesesit partisipasion bann tipti ek bann gran dimoun. Enn lekip redaksion finn al gramatin dan Quatre Bornes kot fami Venete Tan. Reportaz. Mahalakshmi Namostute. Atraver fet Divali, nou pe selebre lalimier, sou tou so bann form. Lalimier ki elwagn lobskirite, me ki osi eliminn lignorans e ki amenn lazwa ek boner dan bann leker. Enn fet kot bann preparatif finn koumanse depi de trwa zour, mem depi de trwa semenn, kouma isi kot fami Venete Tan dan Quatre Bornes. Deepavali, nou koumans prepar li enpe zour avan Divali avek netwayaz, epi nou rod nou bann nouvo linz, kouma nou kone, le zour Divali, nou tou nou bizin nou ti linz nef. Nou fer le Deepavali tre to le matin, se pa zis le Deepavali, ena boukou ritiel ki nou fer, nou baze lor auspicious time le matin. Donk, boner tre to, kan soley inn leve, sa lenerzi la, sa lalimier ki li donn nou la, li konsidere kom auspicious pou tou nou bann selebrasion. Divali res avan tou enn fet reliziez, e se atraver bann lapriyer ki nou inplor benediksion Bondie Lakshmi, dees lalimier ek prosperite, sirtou dan sa peryod kot nou pe viv la. Toultan nou bann gran personn inn dir nou se enn viktwar di bien sur le mal. E sinbolikman, kan nou pran li, mo panse nou bizin pran li, kouma dir, nou vink nou bann negativite. Nou esey eliminn bann diferans ki ena ant nou avek nou bann pros, nou bann koleg, nou bann kamarad, et cetera. Nou esey konsantre lor lapozitivite. Partaz, li enn lot dimansion sa fet la. Pandan tou lazourne, lene sa fami la pou al kot bann pros ouswa kot bann vwazin pou ofer zot bann ti bwat ranpli ek gato tradisionel ki sa fami la finn prepare. Konfeksion rangoli ek osi kolam, li fer li enpe rar se zour-si kot bann zenn, me li ena boukou sans. Nou fer li dan nou lamezon, sirtou pou Divali, nou fer li pou nou akeyir le die Mahalakshmi, pou ki li amenn prosperite dan nou lamezon e nou lafami. E osi, kom tou bann lezot fet, nou fer li parski li enn dekorasion ki nou fer devan nou laport pou bann invite e tou kan zot vini. Avek kouser soley, tanto pou ena lalimaz bann lalanp, prinsipal atraksion sa fet la, ek bann lakaz morisienn, zot pou ilimine. Divali finn vinn ofil ditan enn fet nasional ki kontribie a plirikiltiralite nou pei, enn exanp dan lemond, sertennman. Me kifer enn exanp nou pa kapav ena plis ouvertir, aksesibilite imediat e konpreansion anver nou prosin? Anou revinn lor bann selebrasion ki ti organize par l'Arya Sabha Mauritius dan Laveni Saint-Pierre yer pou mark lafet Divali e pou komemor Rishi Nirvan Divas. Premie Minis ki ti linvite doner finn koz lor bann valer ki prone dan bann text sakre e ki bizin pou tou dimoun. Diskour sef di gouvernman ti osi akse lor bann reform aporte par fondater mouvman Arya Samajis, Swami Dayanand, avek enn aksan partikilie lor linportans respe anver bann fam dan nou sosiete. Rishi Nirvan Divas finn komemore dan Arya Samaj Mandir dan Laveni Saint-Pierre, dan kad Fet Lalimier, enn selebrasion ki finn deroule an prezans linvite doner, Premie Minis. A lasistans, sef gouvernman finn koz lor bann lansegnman de bann text sakre avek laksan lor linportans respe anver bann madam dan nou sosiete. Zot konba, mo apel sa enn konba ki zot inn touzour amene pou rekonet valer madam. Sa travay ki zot inn fer ofil dezane, ki madam, li pa kapav enn sitwayin deziem klas, ki madam, li ena so drwa pou gagn ledikasion, li ena so drwa pou gagn travay. Bann misie ki bizin sanz zot latitid. Sertin misie, pa tou, ena bann boukou misie ki bien, bien konpran, proaktif, me ena sertin misie ankor pe viv dan enn lepok, enn lot lepok. Donk, enn madam, li osi li ena enn lespri, li osi li rezone, li osi li ena enn lopinion. E kan nou diskite, nou diskit individi a individi, kom enn imin. Me bravo pou sa travay la. Prezidant Lavenir Arya Samaj Mandir finn li koz lor rol de mouvman Arya Samajist. वैदिक धर्म की मशाल को जो स्वामी जी ने जलाया था, वह आज भी Laflam Vedic Dharma ki finn alime par Swamiji, li pe brile ankor. Azordi, atraver lemond, nou konpran linportans Yaj. Satyarth Prakash, li disponib an plizier lang azordi, seki fer ki boukou bann dimoun ki pa konpran hindi, zot gagn akse a bann prinsip fondamantal de bann Vedas. Laviktwar de Arya Samaj, se dan lefet ke chan de Om e Gayatri Mantra, li pe rezonn dan liniver. ॐ अन्नपते अन्नस्य नो। Seremoni finn termine avek lapriyer Sandhya ek Shanti Path pou remersie divinite pou so gras ek so konpasion anver tou bann et vivan. ॐ शान्ति, शान्ति, शान्तिः। La fête de la Lumière fete osi par bann etidian ek bann travayer etranze. Zot finn vinn dan Moris pou bann long period san zot fami e zot selebre Divali avek zot bann kamarad ou avek zot bann koleg. Selon zot, Moris enn pei lakot selebre Divali avek bann mem tradision ki dan zot pei dorizinn, Lind, rezon pou lakel zot napa santi zot depeize. Nou get sa reportaz. Se dan sa restoran la, a Sodnac, ki vann bann gato tradisionel indien, kot bann travayer ki vinn depi Lind pe servi gato. Alor ki ena boukou Morisien ki pou fet Divali, kouma eski sa bann travayer expatriye la pou fet Divali? Closing at 6 p.m. because, you know, Nou pou ferme 18 er azordi e tou bann anplwaye pou selebre Divali ansam. Nou pa santi nou depeize parski tou dimoun selebre Divali dan Moris. I'm here since 2018. Mo isi depi 2018. Dan Moris, bann dimoun kontign mintenir bann tradision kouma zot fer kot nou. Nou pou selebre ansam Divali dan restoran parski nou fami zot dan Lind. Tradition like in India. Bann etidian ki vinn depi Grande Péninsule anvi perpetie tradision mem si zot lwin zot fami. I'm come for take a sweets. Mo'nn finn vinn aste bann gato, akoz zot parey kouma seki mo gagne dan mo pei. Mo lafami an Ind pe mank mwa. Sa lane la, mo pou selebre Divali avek mo bann kamarad. It's a second home here. We don't Nou bann etidian etranze ek Moris enn deziem lakaz kot nou bann kamarad kapav rankontre. Nou'nn finn netway nou bann lakaz ek dekor zot kouma dan Lind. Bann expatriye finn fer ki Moris zot deziem lakaz, enn lakaz kot zot kapav fet Divali avek mem ferver ki zot pei dorizinn. E Divali, se osi selebre par bann Morisien de tou par dan lemond. Zot alim enn lalanp ek osi zot fer partaz bann douser. Bann Morisien ki partou atraver lemond pe selebre Divali avek bann mwayin ki zot ena la kot zot ete, avek sirtou lalimier. Lafet lalimier selebre osi dan Rodrig, kot bann fami finn prepar zot pou mark lafet lalimier. Bann Indou dekor zot lakaz, met bann vetman ki nef ek partaz bann gato. Dan Rodrig, sa fet la dedie a la dees Lakshmi finn selebre avek fast dan lespwar enn tou nouvo depar. Dan tit, nou ti pe dir li kouma sak lane lemond selebre an sa 24 oktob lazourne lalit kont lapoliomielit. Se osi lokazion pou koz lor bann zefor deplwaye dan lemond pou eradik sa maladi la. Bann zefor ki finn permet redwir de plis ki 99% nonb total de bann ka. 1990, poliomielit, ki nou osi kone kouma polio, ti enn de pli grav maladi dan lemond. Li ti paraliz plizier milie zanfan e koz enn gran nonb dese. An 1988, Lorganizasion Mondial Lasante ti lans enn lapel pou met anplas enn linisiativ mondial pou eradikasion polio. Enn linisiativ ki finn permet diminie ka polio par plis ki 99%, swa de 350 000 ka an 1988 a selman sis ka an 2021. Polio, li enn maladi kontaziez viral. Li transmet par vwa oral, savedir si nou pe manz bann manze oubien nou pe bwar delo ki infekte ar viris la, nou pou gagn polio. O komansman, bann sintom kouma linflienza, e latet fer mal, nene koule, lerim, touse, e enn tipe diare, enn tipe vomi. E apre, dan enn poursantaz ka, nou kapav dir 10% bann ka polio, li swivi par paralitik polio. Savedir gagn paralizi de manb, e lame, lipie, lekor, e li kapav monte atenn bann paralizi bann misk osi, misk ki nou respire. E a se moman la, li kapav amenn lamor. Depi bann lane 1960 ziska zordi, Moris pa finn anrezistre nouvo ka polio. Ziska ler, nou pa'nn gagn okenn ka dan tou sa lane ki nou swiv sirveyans polio la. Li bien inportan kontigne avek lavaksinasion. Se lavaksinasion ki pou amenn eradikasion de lamaladi. Mem si nou sistem vaksinasion kont polio bien efikas, Moris bizin res vizilan. Anefe, finn anrezistre bann ka polio dan Pakistan ek Afganistan. Divali selebre avek fas dan Lenn apre de lane sobriete inpoze par Covid-19. Sa lane la, bann lari ti ranpli ek dimoun, zot dekore avek bann lalanp delwil ek bann lalimier kolore. Divali finn retrouv so briyans a limaz de sa bann milie lalanp alime lor bann lariv de larivier Saryu, kot Premie Minis indien Narendra Modi finn ale pou partisip a bann selebrasion. Dezigne pou pran latet gouvernman britanik, Rishi Sunak, se pli zenn premie minis an 200 an ek li pou ena kouma tas fer bliye lesek Liz Truss dan Langleter, me osi rasir bann marse ek apez lakoler sosial dan enn kontex for inflasion. A 42 an, sa ansien exper lafinans finn vinn sef di gouvernman britanik apre enn pasaz ekler de Liz Truss. Se enn de bann pli gran rekonpans literer, Prix de la langue française 2022, finn deserne a Nathacha Appanah. La romansier morisienn pe rezwenn enn prestizie palmares kot figir Annie Ernaux, enn pri Nobel de literatir 2022, kree a linisiativ lavil Brive an 1986. Pri la lang fransez, li disting enn personalite di mond literer, artistik ou ankor siantifik ki lev inn kontribie enn fason inparsial, ilistre lakalite ek bote lalang fransez. Nouvel letan asterla dan Moris, sitiasion zeneral, enn divan leze a modere pe soufle lor nou rezion. Previzion asterla, pou ena inpe lapli aswar lor Plato Santral ek pou fer bo pandan lanwit. Tanperatir minimal pe varye ant 15 ek 17 degre lor plato e ant 19 ek 22 degre lor bann rezion lakot. Latanperatir maksimal pe varye ant 23 ek 25 degre lor Plato Santral ek ant 27 ek 30 degre lor litoral. Divan les nordes 10 a 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lor 2 met. Demin pou ena enn eklips ki pe koumanse 12h58, ki pe fini 17h02, li pa pou vizib dan Moris. Mare pou ot demin minwi 6 ek 12h25, li pou ba 18h31 ek demin 6h25. Soley pou leve demin 5h32, soley pou kouse 18h15. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. An mo nom personel e o nom de la MBC, nou swet zot enn bonn fet Divali. Au revoir.